ASDC, KSA, KNCA atum pen Dongkamukam Revenue Circle Office athengno kachesong amei kepadopon. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along Phaikuni niphai 29 arni Dongka Revenue Circle Office athengno sit-in demonstration mate kachesong amei ASDC, KSA lapen KNCA songthom atum chingrumpet pen songthom longle aron aputhak kachesong amei kedengpon. Labangso amei ahut ASDC Central Committee pen members akehai Harsing Teron pensi mei chariponlo. Labangso amei ahut ase kethe pen KAAC longle aron akimi kroikre pu hang taramponlo. Bangso amei ahut aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun ASDC Central Committee President Chandrakanta Terang, ASDC Central Committee General Secretary Jotson Bey, ASDC Central Committee Assistant Secretary Jonasing Terang, ASDC West Karbi Anglong District IC Ramsing Ronghang, ASDC West Karbi Anglong District Committee General Secretary Pul Ingti, KNCA Central Committee Members Sika Beypi, Omphu Tissopi atum dunsi bangso amei kachesong along ardi pidun. Labangso amei kedengpon nangkok lake non akimi KAAC pen kethikpon kedamtang Vosik achiklo longle aron akimi mate longle aperiom ador kepabat lake isi thedung inglong aso mate kedukdet arat aphan kepasunglo pusi abarim KAAC CM akehai Jotson Bey pen lamthe ningjepon. Lasi bangso aron che-enthudet pen puthot akimi aron selampon pen ador pajumpon nangji. Lasonsi longle aron kimi selampon petik ke kachesong tonte puta akehai Jotson Bey pen lamthe ningjepon. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar report, Time News Diphu. Aron netum kroikre. Withdraw the new land policy immediately. Withdraw the new land policy immediately. Withdraw the new land policy immediately. No autonomous state. No autonomous state. No autonomous state. ASDC, KSA, KNCA, long live. ASDC, KSA, KNCA. Karbi Anglong Autonomous Council, kado na kardom pilo. ASDC ahin pen pini labangso akam angdeng, kachesong akam angdeng pen nangkok alamthe abangke dak Karbi Anglong arat atum aphan non abangke keduk kelak pen chenglok kadokave atum aphan longle a khajana pulo, jat pulo, laso kapebatpik. Asap pebat pulote chok seta pebatpik. Lasi pan kapebat abangke rat atum chilapo, rat atum ne longle chijorlapo. Karbi Anglong Sixth Schedule pulote Sixth Schedule ke lake keduk ke rat atum inglong aso aphan kerapji aphansi Sixth Schedule seta nonke sungthurong pulote labang ke chokche. Lasi ASDC ahin pen abangke labangso kachepaklang lake pachirui thunai pu alam pensi kachepaklangsi dak dharna dolo. Si council ahin aphan, council authority aphan chiningriji abangke alangtum hala kaprek kaprek klemling klemlo pusita longle ma longle aputhak abangke lake rat atum joike pen patta kelong nangji aphan, joike pen ke kecherai along sai chotiki long nangji aphan abangsi avarsai pi nangji. Hala helo nelitum kipu abangke. Lasi dak ASDC ahut neli methang masi CM ta dodunlo, laso ahut malomso et neli ke kan thom phli vet. Nta Land Act selam nangpo pu athe, non a-Land Act abang hala Assam along Land Act abangsi dak nangpethirdet. Assam asor abang ta ha 1800 British atum keselam tekang a-Land Act abangsi orbomlo. Alangtum larbomlo, sapsup larlo. Amatsi non dak Karbi Anglong abangke itum Karbi pu Sixth Schedule pu aron ateng pen longle aphuthak aron abangsi selam nangji. Laso longle aphuthak abang aron cheselamdetlo pute dak thoi aso, thoi ha nahok pen, ha Nagaon district asor tang, ha laso asor tang abangke dak longle nangcheraidun un-edetpo. Pen dak atum aphan abang ta un-an pen patta kejoi kepiji aphan abang ta dak laso Land Act along ke pedoponpo pu abangsi ASDC pen kemang seta petang tekang un-edetlo. Abangke pini abangke Assam asor alam alingsi arju nangkoklo. Assam asor arju nangne seta non la Congress punon, non BJP punon, Assam government atum pima kepu ateng abang si dak kroi veret. Lasi non punang longle aphuthak ta la aphuthak thak. Hala hikha education aphuthak ta pu amalgamation. Dispur pen order nangpiloklo. Dak council ta kroidun nangkok, kroidun varet ason abang si nelitum theklong. Si labang ke council asor ta arjap thip nangji pusi nelitum ahin pen kachiningri. Pen laso tarik 25, ko-an ma puji, July, June achiklo, Vosik achiklo. Labangso aron kapeklang abang ke, khajana kapebat, premium kapebat abang ke, la pachirui thusi akimi selam nangji pusi nelitum ahin pen ke kachiningrilo. Tangte sir, la nanglitum kachesong a lason thom aphuthak jongsi nanglitum aphan nangpachunpipe pulote nanglitum kevangji lang lapuson chesong ponbom lang ma? Chesong bom nangpo kokpo the. Mane neli methang mata puta ulai ne detpo. Neli ke ex CEM seta bangson posa pangrum arar mui kali, amatsi neli methang mata rat ateng lo. Neli methang mata longle puta chulai ne lo, neli methang mata mane longle kechijor-et pu laso alongle kechikhangji aphan. Jor-et pulote chumo detpo. Lasi neli pen chengloklo lake kadokave Karbi Anglong arat si alongle chijor-et nangkokpo. Chiri isi alongle kelong, chiri hini alongle kelongji aphansi. Chiri isi, chiri hini, chiri kep chijorsi, chiri ingkoi chijorsi, longle chiri isi hini chekhang nangpo mate. Chiri hini, chiri isi reng unji pu he. Isi abang chiri kep chiri ingkoi abang lo cherai ponte neli ma longlo jorji. Ahom parok longlo, keplang atum longlo. Keduk atum duk le thotpo, keplang atum plang le thot, plang bompo. Si halaso aron abang chokche pusi lake chunjeti ke chesongpo. Seta kadokave langdam pulotangte non ke Karbi apo methang methang alongle phelang le do pu seta laso ahemphu keman nangji aphan, lapen laso ahemphu kemanji pulote patta council pen long nangji laso akam, ahemphu kemanji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council alongsi longle kachemangdun thu nangji, lapusonsi ladak klang. Lasi neli pidingde punta asapso, ladak kachetong lapen rat aphan pachini nihang lapu helo. Laso aron ateng pen pulotangte Karbi Anglong town lapen rural area rong ajo lapen town angkang along laso buka alongle apharman aphan rat atum patta kelong nangji pulote ba midu kitu nangji pulote koson ma laso order ateng neli peklang nihang. Jasemet pet pen ke neli West Karbi Anglong, itum along Longthok a-town committee do, isi ke Dongkamukam along do, itum do Baudik lo, Jengkha lo, lapen ke Jirikindeng lo, Vothatlangso lo, Hamren lo, lapen Umlaphet. La-an a-town angkang along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepiji ateng ke lahelo. Kechengsi ke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle a-value, valuation si latum sema pathang lo. Seta abinong ke longle ador itum kenam kedat along pusa la-an nangji ati pusita council pen midu an sose rat pen council ke apharman aphansi longle ador ke thapdak. Lasi town along pusita, mate urban along pusita, a-class hisap si sema dolo, class 1, class 2, class 3, lapuson si kechengsi ke commercial area si hot damlo. Lasi class 1 along le along pulote longle ador lakh kep pusi kapethik lo. Non pini Jirikindeng ason, mate Hamren ason, mate Vothatlangso, mate Umlaphet ason ke chiri isi ador class 1 along le hadak lakh kep padu ke kenamji aphan ba kepiji aphan akenangsot masi kali. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke so government a-land laso valuation abang ke lakh kep pusi pinchong lo. Apotsi la lakh kep along le area along nangli neli ba komatne atum jongsi longle ahemphu manji pulote, ba alongle kedo lo patta avelang puta, patta jongsi non Karbi Anglong Autonomous Council pen itum long nangji pulote dak revenue office along itum laso aputhak bipham pinangpo. Non ke bipham kipi loge loge pen ladak lakh kep aso valuation ateng pen ke 30% si premium pini. Along la total along la 30 non ke la.